Cześć kochani, za oknem nie ma śniegu, nie ma z czego lepić bałwana, ale jakoś sobie z tym poradzimy i zrobimy sobie bałwana bez śniegu. I będziemy potrzebować tak, płatki kosmetyczne, 3 sztuki, klej, nożyczki, taki drewniany patyczek, może być po lodach, no i jakieś różne ozdóbki. Ja tutaj mam cekiny, jakieś stare guziczki, pomponiki i mam takie oczka do naklejenia, ale jak ktoś nie ma, to się nie martwcie, wszystko będzie można wyciąć z papieru kolorowego. I teraz tak, mamy drewniany patyczek i będziemy sobie na niego przyklejali 3 płatki kosmetyczne i to będzie brzuszek naszego bałwanka. Jak już mamy tu naszego bałwanka, no to oczywiście czegoś nam brakuje. Ja mu nakleję oczka, które wy możecie, jak macie takie do naklejenia, możecie użyć, a jak nie, to możecie wyciąć z papieru. No i pasuje mu zrobić jakiś uśmiech i nos. Nosek mu na przykład zrobię z takiego żółtego pomponika. To będzie taki szalony bałwan. No i teraz zrobimy mu uśmiech. Ja wykorzystam cekinki. Smarujemy sobie klejem. Jak mamy uśmiech, no to oczywiście jak bałwanik, to jeszcze potrzebuje na swoim brzuszku mieć guziczki. Więc ja będę przyklejała guziczki. A jak ktoś nie ma, no to wszystko możemy użyć. Pieprzu ziarnistego, czarnego, ziela angielskiego. Albo wyciąć sobie jakieś kolorowe kuleczki z papieru. Ostatnim elementem naszego bałwanka będzie kapelusz, który wytniemy sobie z kolorowego bloku technicznego. Ja już wycięłam kapelusz i teraz go przykleję. I tak prezentuje się nasz szalony bałwan.